Breaking News. Dan nou dernie ribrik, nou ti fer le paralel ant bann trwa reskape dife dan kodan avek bann trwa Ebre ki finn mirakilezman sove par Zezi depi enn lafournez sofe a blok par lerwa Nebikadnezar. Bann reskape dife dan kodan finn dir ki lalarm pa ti deklanse. Alor ki kan ti ena fire drill, setadir lexersis similasion evakiasion batiman an ka dife, lalarm ti bien marse. Enn lalarm li extremman inportan. Li donn enn warning avan ki enn katastrof arive, pou ki dimoun kapav pran prekosion pou sov zot lavi ek evit bann dega materyel. Dan Rodrig ek Moris, nou bien abitie ar warning siklonn ki meteo done. Popilasion bien familie ar nou sistem warning. Meteo, depi enn de lane mintnan, pe osi donn warning kan pou ena lapli toransiel oubien kan lamer pou demonte. Stasion Vacoas finn mem met anplas enn sistem warning an ka sounami. Souvan, sistem la bien marse. Me finn arive ki parfwa, pwiski lanatir li inkontrolab, bann previzionis meteo finn anons gro lapli, me finalman ti ena enn zoli soley deor. Dan Labib osi, nou trouve ki ena sistem warning sak fwa ki enn katastrof pou vini. Me warning ki Bondie done, li pena okenn rate. Pena dan sistem ki Bondie met anplas, posibilite ki lalarm pa deklanse. Boukou dimoun konn zistwar lars de Noe, ki ti abrit Noe ek so fami ek bann zanimo kont enn deliz, 1000 fwa plis ki enn lapli toransiel ou siklonik. Deliz ki ti kouver later toutantie. Se dan liv Lazenez ki nou lir sa zistwar la. Parol Bondie dir ki sa lepok la, dimoun ti vinn telman move ki si Bondie ti les zot kontigne, zot ti pou detrir tou, ikonpri lavi. Me avan ki li lans enn gran netwayaz par deliz, Bondie, parski li bon ek li kontan so bann zanfan, li donn warning tou dimoun par Noe. Parol Bondie dan liv Amos, sapit 3, verse 7, dir ki Lesegner Leternel napa fer nanye san ki li avertir so bann serviter, bann profet. Enn deziem lexanp kot Bondie donn enn warning, se pou enn lavil ki ti apel Niniv. Bann zabitan sa lavil la ti bien kriminel. Zot ti komet bann atrosite. Bondie avoy Zonas pou warn zot ki si zot pa aret mesanste, zot lavil pou detrir dan 40 zour. E zot finn ekout warning la, zot finn repantir, depi so pli tipti ziska so lerwa. E zot finn epargn enn katastrof lor zot latet. Labib dir dan Nouvo Testaman, dan deziem let lapot Pier, sapit 3, ki lakoz mesanste ki pe repann lor later ankor, pou ena sann fwa si enn deliz dife ki pou vinn netway later. Ankor enn fwa, Bondie donn warning. Me warning Bondie, li enn prev ki Bondie kontan nou ek li pa oule ki nou perdi nou lavi. Depi ki lapot Pier ti'nn ekrir sa, boukou letan finn pase. Anou pa panse ki parski boukou letan finn pase, savedir ki Bondie finn bliye ek zame pou ena enn tel katastrof. Lapot Pier limem, dan sa mem sapit 3 la, li dir ki Bondie pa tarde dan lakonplisman so promes, me li pran boukou pasians anver nou, parski li pa anvi ki okenn dimoun disparet, me ki nou rekonet nou finn komet pese. Mo invit zot, ser zami, a rekonet ki nou ena tor divan Bondie. Nou rekonet nou pese e nou dimann Bondie pardon.